Ce l'hai tu, questo che ciuccia per terra Che invidia C'è la tipa davanti a me Ma è dietro la porta Non è a destra ragazzi, sta a sinistra E io devo passare lì E io infatti lì mi sa che ho trovato la porta Strana Dov'è? Lo sento gridare Sei nell'inferno? Alex Ciao Ciao Beh io devo ciucciare però Oddio è qua davanti Lion, no, ti ha chiuso dentro con lei No io ci sono Lion, ti ha chiuso dentro con lei E non possiamo entrare? Io sono uno che non gliene frega nulla Cioè io ho un incarico Che io devo ciucciare in giro E io me ne frega nulla A destra possiamo andare? Non ci andate a destra, non andate da nessuna parte Un'altra pozza da ciucciare